Selleks, et koju jõuda, loome midagi, mis seda tsirkusimpressaariot hämmastaks. Kui Alex, Gloria, Marti ja Melman liituvad tsirkusega, leiavad nad ühtäkki end vastamisi hullumeelse sullerdisega, kes tahab nad iga hinna eest trellide taha panna. Eest ära lõljakas teie odeku lantsega loomade! See on valmis tõeliselt pööraseks seikluseks. Superlahe multifilm Madagaskar 3, Euroopa tagaotsituimad. Otse loomulikult eesti keeles. Laupäeva õhtul kell 19:30 Kino 3-s.